Ih hnoi yie oix daaih gorngv taux hnamv. Gorx-youz mienh muoz mbuo yiem naaiv lungh ndiev, hnamv se benx hlo haic nyei lingc. Mbuo zuqc fiou naaiv diuh lingc, naaiv diuh leiz. Yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 taux 35 yiemc, youz Ziouv Yesu Giduc gorngv mbuox ninh nyei gong-zoh mbuo, ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh nor, lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Naaiv bun cing Tin-Hungh nyei lingc se hnamv. Tin-Hungh nyei lingc daaih biux mengh hnamv. Ninh daaih hatc mbuo, mbuox mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Yiem Da'yietv Yo^han Sienx 4 zaang 7 yiemc naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aah! Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, gorx-youz aah! Tin-Hungh zeix naaiv norm baamh gen longc ninh nyei hnamv zeix daaih. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh longc ninh nyei hnamv zeix daaih. Ninh zeix mbuo daaih zoux ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv yiem naaiv norm baamh gen. Ninh mbuo zuangv ninh nyei fangx zeiv. Ninh bun qiex mbuo tauv benx ziangh maengc. Ninh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Mbuo hnangv nor hiuv duqv ninh hnamv mbuo. Ninh hnamv mbuo biux mengh yiem ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Ninh bun ninh nyei Singx Lingh njiec daaih, bun baamh mienh yungz benx dauh baamh mienh nyei dorn daaih, heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh daaih dorh hnamv daaih bun mbuo. Yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv baamh gen, ninh cingx zorqv ninh nyei nduqc dauh nduqc Dorn ceix bun baamh mienh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh mv zuqc mietc, mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv biux mengh Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Aeqv, ninh nyei Dorn njiec naaiv diuh lingc mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Ninh hnangv nor hnamv mbuo, heuc mbuo oix zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Ninh hnamv mbuo, ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh longc ninh nyei nziaamv fiqv mbuo nyei zuiz, longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx benx ninh nyei mienh. Da'faam nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih longc ninh ganh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, bun cing ninh hnamv mbuo taux daauh hnamv taux mueiz, hnamv hlo jiex nyungc-nyungc, hlo jiex lungh ndiev, mv maaih nyungc beiv duqv. Nor yiem Ko^lin^to Sou 13 zaang gorngv, se gorngv meih haih gorngv 1000 nyungc waac mv baac mv maaih hnamv nor, meih gorngv nyei waac se hnangv mborqv lorh, morng-morng hnangv nqaapv caux zeiv cen-cen nor, mv maaih nyungc eix leiz. Se gorngv meih siev jienv meih nyei maengc dorh mingh buov guangc mv baac meih mv maaih hnamv nor, mv maaih nyungc eix leiz. Naaiv deix waac biux mengh mbuox mbuo, se gorngv mbuo maiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, maiv gunv mbuo hnangv naaiv zoux yaac baac, Tin-Hungh maiv funx mbuo maaih eix leiz. Hnangv naaiv gorx-youz aac, mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh nyei lingc se hnamv. Se gorngv mbuo maiv hnamv mienh, mbuo ziouc maiv taaih Tin-Hungh nyei lingc, maiv taaih Tin-Hungh nyei hlo jiex wuov bienh leiz. Naaiv tov mbuo guangc njiec, mv dungx fih daanh, mv dungx fih nqemh, mv dungx fih nzorng, mv dungx fih youx, oix zuqc fih hnamv, oix zuqc horh norh horh qiex, oix zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz, laanh la'kuqv laanh zoux dorngc nyei jauv, aeqv, mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, mbuoqc Tin-Hungh nyei lingc, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh se hnamv, Saadaan se nzorng. Saadaan nyei za'eix se oix hoic mienh, oix nyanc mienh. Ziouv Yesu Giduc gorngv, daaih ndaangc yie wuov deix se janx-zaqc, wuov deix se mienv. Ninh oix hoic, oix daix daic, oix mietc nzengc hnangv. Yie se dorh ziangh maengc daaih. Yie daaih njoux meih mbuo. Haaix dauh sienx kaux yie, wuov dauh bieqc Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz, yiem Tin-Hungh nyei hnamv gu'nyuoz. Aeqv, mbuo dauh dauh oix zuqc hoqc naaiv, oix zuqc fiou naaiv bienh leiz, oix zuqc laanh hnamv laanh yiem naaiv lungh ndiev. Gauh camv jiex mbuo ganh dongh fingx Iu-Mienh, oix zuqc laanh hnamv laanh, mv dungx fih nqemh, mv dungx fih daanh. Buoqc zaangc nyei jauv maiv fih hnangv. Tin-Hungh se cing-nzengc, mienv se laih hlopv. Gorngv daaih ziqc zuiz meih mbuo zuqc zaangc mienv nyei mienh, weic zuqc loz-hnoi yie ganh yie yaac zaangc jiex mienv. Yie haiz domh mienh haaix zanc hemx mienv nor gorngv mienh laih hlopv. Mbuo sipv jiex jaa-fin lunx nyei jai, gorngv heuc fu'jueiv mv duqv nyanc naaic laih hlopv. Hnangv naaic mbuo bun cing mienv se laih hlopv. Hnangv nor, Tin-Hungh nyei leiz heuc mv dungx nyanc nziaamv. Nziaamv se maengc. Mienv nyei leiz, mienv maiv hatc haic, sueih binc nyanc, mienh nyanc nziaamv. Zinh ndaangc yie yaac fih hnangv nyei, nziaamv naaic mv hiuv duqv laih hlopv. Henv dauh nzuqc lai, mv baac ih zanc sienx Tin-Hungh daaih hiuv duqv nziaamv naaic se laih hlopv. Aeqv, weic hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix mbuo sienx kaux ninh nyei mienh maiv dungx mingh zoux laih hlopv nyei sic, maiv dungx mingh nyanc laih hlopv nyei ga'naaiv. Maaih deix bieqc dorngc hnyouv gorngv, se gorngv mbuo gamh nziex mv nyanc sipv jiex mienv nyei saeng-kuv orv nor, meih mbuo bun cing mbuo nyei Tin-Hungh gauh faix mienv, mbuo zuqc gamh nziex mienv. Gorx-youz, maiv zeiz naaiv oc. Tin-Hungh se cing-nzengc, mienv se laih hlopv. Mienv nyanc jiex nyei ga'naaiv Tin-Hungh maiv oix ninh nyei naamh nyouz mingh nyanc. Dongh ninh nyei nziaamv nzaaux jiex nyei mienh ninh maiv oix bun mingh muoqv laih hlopv nyei ga'naaiv. Maiv zeiz gorngv ninh gauh faix mienv naaiv ninh mv bun mienh nyanc. Maiv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Ndau wuov, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv mingh caux zaangc mienv nyei mienh zoux zaangc mienv nyei jauv naaic, maiv zeiz gorngv maiv hnamv zaangc mienv mienh. Mbuo Iu-Mienh mbuo hnamv dauh dauh fih hnangv, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei lingc hatc jienv heuc maiv dungx mingh muoqv mienv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo mingh muoqv mbuo ziouc maaih zuiz. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei mienh mbuo gamh nziex mingh muoqv. Mv baac mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh dongh zien wuov dauh oix zuqc mingh mbuox mv gaengh hiuv nyei mienh. Oix zuqc bun ninh mbuo hiuv, oix zuqc bun ninh mbuo goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh ziangh maengc. Tin-Hungh se dongh Njoux Ziouv. Tin-Hungh se dongh korv-lienh mienh wuov dauh, dongh hnamv mienh wuov dauh. Aqv, mbuo dauh dauh oix zuqc ziangh cuotv hnamv mienh nyei hnyouv, hnamv mienh nyei qaqv, guangc zuiz nyei qaqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Haaix dauh maiv maaih hnamv, wuov dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei lingc. Tov mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic Tin-Hungh nyei lingc korv-lienh mbuo, hnamv mbuo. Mbuo mingh zunh Tin-Hungh nyei doz, mbuo maiv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh bun cing mbuo hnamv ninh mbuo, dorh Tin-Hungh nyei njoux en mingh mbuox ninh mbuo. Mbuo dauh dauh oix zuqc fiou naaiv bienh leiz. Gorx-youz aac, Yie hnangv naaiv gorngv daaih bun meih mbuo lungh ndiev mienh maanh muangx. Se gorngv meih mbuo haiz yie gorngv nyei dorngc nor, guangc nyei zuiz oc. Yie oix meih mbuo laanh hnamv laanh, oix meih mbuo horpc fim dongh haaix mbuo Iu-Mienh zoqc haic yiem naaiv lungh ndiev, mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo yaac benx baeqc fingx hnangv. Mbuo mv maaih jien-fouv, mv maaih hungh douh. Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, jien jaa hungh fouv hnamv baeqc fingx, Tin-Hungh hnamv maanc mienh. Mbuo hnamv gorx-youz, hnamv mbuo hnamv nyei doic, maaih hnamv nyei hnyouv mbuo ziouc haih guangc mienh nyei zuiz, maaih hnamv nyei hnyouv mbuo ziouc kuv mienh nyei dorngc. Tov Tin-Hungh tengx dauh dauh maaih qaqv.